lungset umtah. Tulai khangthah te ho hin gel u hen lang le, anui u ja mei thei. Chapang cha kihi vangin thinglhang khochen dan, hahsat dan ho, ajinei kum ho, jinei theilou ti ti ahin kon mang ho bou iga gel le, bonat umtah ahi. Hijongle Pathen in phatthei aboh a, tuni nikho a hiche chan gei mangchai thei a um jong hi kipa umtah ahi, hichun Pathen ithangvah uvin. Hiche bana dingin cha chanu te, amaho hi akino them uvin, ipi ti ham. Khat in vel vel in ahung tauvin le, hung uvin nang nabol ding ding, nasei ding ding, hung sei tem vo le. Vel masapen tah in Pathen kathangvah in ahi. Chanu te chu kakino uvin, tuni program chu anom in, conduct pu jong chu lungvai leiya, lungvai leiva ilha u ahin. Keiho jong kano jeng uve, ajeh chu jingkah a kona insung miten keiho eino jeng u ahin. Hilanga chanu ho lhacha ding kati jeh uva chu, kakino uvin, phat neipeh vah lou uva ahile chun bu jong chu naneh vah lou diu ahi jengin. Tua chu phat neipeh uva ahile bu le me jong chu ahoh le tuitah a naneh mai thei u ahin. Insung kiti a hi, kapate mong mong hi gave na ahile, chanu te hi tua chu phat hiti chan cha man vanga chu, achanu te numei ho kiti thu asei poh na jong kaja poi. Numei hi aha seinom pouvin ahivang chu, insunga hi numei aumlou ahile kin le dong lou nomlou. Tuni nikho jeng jong hi achanu te ho jal a hin, insung hi hung nom ahin, mebel jong kikhot poh a, bubel jong kikhot poh thei, ipi jeh ham tile keiho jal a hin. Kei kalungphat mo nau chu, kanu le kapa hin akichen a chu keiho sese jong hi eikou lou u ahin, ahivangin asei le aman jong ahom lou ahi jeh a chu kangaidam kit u tai. Tua hi isei banga chu chanu ho jong, ama hin sei hen lang hile chanu ijat nei nei em tile khat bou ti mai thei. Kei jong hi eive hen lang hepa nei he nem tile kahe he e hin ti kit le, asei banga chu ama hin tina kisu behseh lou hitan. Kei jong kakipah in, ga kisei sao jep hen lang hile, Dimapur langa um kahin, jan hi vel a kapa abei jeh a chu kei jong kahung kalson a, hiche nikho mama a chu card eiga peh uva ahile katha anom val jengin, kanu le kapan hitabang damsel a, nikho aman thei jeh a ahile kei jong boi lheh jong le ka um teitei ding ahi ta chu, kei le kei chu kakikhohsah a kahung ahin, tu jingkah jong chu katho lhah lhah a kahung ahin, kakipah in, chanu te, kanu le kapa jal a hitabanga eiga khom thei uva, toh le tham hijongle eiga peh thei jal uvin jong kakipah uvin ahi. Kapa hi, ken kaneo lai, kho a um lai ho chu kana hepha in, kapate dang dang sanga hi, kei pate, Kamkhup chate, tunu alen pen kahin, amaho tilouva chu kapate adang ho lah lah hi, amani hi, kanu le kapa hi kaha het masat pen ahin, kapi le kapu ahin, kanu le kapa kachesuh kacheto uva chu kho a kana kingah pau va, an le tui hijongle kaneh pau va, abang le kajan gei pau va. Kei chun amaho hi Teijang pau le le ana tho jeh uva chu Teijang ho kahisah in, kapi le kapu chun Vaiphei pau tho le, amani chu Vaiphei kahisah in, keiho sese chu Singson a kana kigel u ahin. Asei banga chu keiho insung ho pau pol te kahiuvin. Tua kapa thusei jong chu Thadou pau tho ham kati ahile, akai dan chu jat chom beh in aumin. Aja khalou ho dinga chu ngai hahsa mama jeng ding ahin. Ahijongle, hichan chu tan tin tuni nikho ahin, chanu te hin, jo kasei banga chu khat le le nasim doh ding ahin, tuni nikho a hi chanu ho hi, 28 lang kahung kisuto uvin, hiche ho hi kahung kihou khom uvin ahile, akichen ni lhona la pahvui la kana opi thei tapouvin, tuni nikho a hi, chanu hon pahvui jong chu kahin opi diu ahin, hung uvin lang pahvui chu ga opi utin, ateng le, chini bong noi jong kahin kichoi uvin, ateng le, bel hot case khat jong kahin to khom uva, hiche hi thilpeh a kahin nei diu ahin. Ateng le chanu ho, buhon ho hihen lang, ipi bol ho hijongleu chun, aum kham kham hung uvin lang, lim ga kila khom leu hen phante. Tuni nikho hi, eiho nikho ahin. On, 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 on. Phatante, phatante ko. Phatante. Tuni nikho a hi chi jeng na ko de. Phat jong kino in, kasei nom nom tamtah um in hijongle, kasei man tapon, kanu le kapa jong Pathen in phattheina bol lhon hen lang, tuma bana jong kum tamtah nei dampi diu chu kakinepnau ahin, atil le tu hin kavetna ahile ka insung hi pa umlouna insung tamtah um tan, pa umlouna insung mite, nu umlouna insung mite a dinga jong, nangni hi kanu kapa uva kahin ngansi diu ahin, kagel diu nahin, hijeh a chu nangni nadam sot jing lhon ding hi Pathen anga kataopi nau ahin, atil le chanute jong tua 28 ka um uvin, aumlou jong tamtah ka um nalai uvin, chanute hi ipi hahsat ni genthei ni jongle neihin sumil lou hel diu, atil le ali jong hi nangni nahet lhon na dinga chu nangni khut a kahin pe nom e. Kavet le, tu sigi noi behseh nom pouve. Achai chai nan, ne ding thu nan sei kit a malchan ni lut kit ni. Damsot uvin lang. Kini bol kit teng le malcha vang kilut tapou te. Kipa me khat ni nui lou na nom te. Tou sot thim tauvin. Alou thei lou. Mi gala kona in mi si at at am ta na jo khat le phat kichai lang le ka tho lo sang in in ban pi pi vin ka ting. Tuin ka kino thim hi ta le kilou in Pa Thongsei. Ama chu ipi kit ni ve ne. Kipa me, ini. Pu Gopte ni kichen kal, kum 50 hin na chan chan. Pa na pui lung na, itobang program mang thei dinga. Jit veve a sa gan hanga, a sopi u, a nao, a gol ngai chang a pu khom hanga. Kisukhom thei dinga hi pu damna phat pha ipi pau ha chu nung pa jave amasa penin, loupina le choi-atna kape masa in, hung kikhom mipi ho jouse nabonchauvin salam kahin pe uve. Ajou a mipi ho thilpeh pet chun pe nge katia kahile, kanom jep pon, ajeh chu ama hi kangailu in, aman jong eingailu in, keini kikah cha khat ahi. Ajeh chu 1997 kum in gentheina hahsatna tampi tah ahin toh uvin. Amavang tahsa damsel in Patlenmun kakho ahin jon lut uvin. Hiva chun kum sotpi hi kacheng khom uvin. Hiva hin ama hi apen kum le tuni chan gei akum hi kavetna kahile, acha thei akihi eipi loi. Ahivangin, he u kana ti kha vang la phat in kakhel thei tapon. Hijeh chun heu heu tah kakou ahi. Kacheng khom uvin, hou kabol khom uvin, hiva chun genthei hahsatna a, ijakai a kitho khom in hinkho kana mang uvin. Hiva ama hi mipha ahi, miching ahi, mi ngailu them mi ahi. Kangailu mama jeng e. Hia chu tuni nikho in imacha tah hi hijongle thilpeh kanei ding ho hi, kamohpeh pi ding hi kanop lou ahi. Hia chu lim jong hi khatvei peh kilah bompi tei ding hi ti hi kadeisah jeh ahi, achom beh a phat kan kiphum ahi. Hiche hi mipi hon neina ngaithem diuva kahung tao ahi. Hijeh chun, tuni hin hitobang program ahin man theina ho hi, ivetna hile mi tampi tah, leiset mihem hina a, thithei mihem ihiuvin, mangthei mihem ihiuvin. Mi aji toh kum 50 chan chan dam hi mi konkhat loi hi aumpon ahi. Hijongle tunin pan ajouvin ahoulimna aseisoh kei tan, phatthei aboh in ama kum 50 chan chan aji toh damma hinkho aman hon hi kipapi um kasa. Hiche jeh a chu tunia hi kakipah e ti vetsahna ahi. O, hapcha hijongle silpeh ding ti hi kalunga kagel ahi. Kanu toh chun, kaneipi toh, nangin khat silpeh in, nangin khat silpeh inge kati a kahi, kakihou hon ahi. Ahin kagel gel kit na kahile, Bible chu ivetna ahile, nupa kiti chu pum khat, tahsa khat ahi hon tai ti thu chu imu uvin. Hijeh chun tunin einin khat khat silpeh le hen, mi akichen hon a kipansa kum 50 chan tahsa khat le pum khat na hung cheng hon ta a, pon khat khat isilpeh le mipi manga chu amani sukhen ihi kha ding ahi. Hiche jeh chun khat khat silpeh potin pon khat silbompi hite ti chu kahung kihoulim na hon ahi jeh a chu pon kan silpeh hon ding ahi. Chule kanaote ho, katute ho, kanungjui hon jong khat le ni aum uvin, amahon jong hin choi uvin tin, kabon uva kahin silpeh ding u, hiche chu kahin silpeh jou le, kaphatna chaina jong hin tin, ikhat, koi ham, Nemkho koi nai uva, phone a chun lim nin la diu ahi, lim kong kila diu ahi. Ikhat nung lang tun, kajite ni hung hon in lang, tunia hi ji ni kanei. Nge. Pon kan silpeh diu. Katoh kam kilah diu ahi, hiche hi hoitah a. Hinla lang sot ding len tah tah ding kati ahi. Abana, hiche bana ding hin, jolte, ani kigong uvin a, ata hi kan halkah, kan halkah jeng ding ahi. Hijongle i ngah ham ham ding u. Pung 3 le bu i neh teitei le program i chai teitei diu ahi. Hung kinou suh chai uvin tin. Kap kit ding na cha. Kipa umin, jolte phat program a kamu uvin, chuti le sotna kana kichai a, kanop nopna kalhun diu ahi ta. Ale conductor pan pi an pi bu tol cha chu go thum nei bina nai. Ei noi si ti mu kasai. Insung thudol a chun, tunia hi kapa, ei dinga kapa hi. Ahoulim chu kangaito le, Thangtingou kiti hi mingol chi hi di dan, leng chu kilom ding u. Keiya la ngol mong kei pon Pathen phat vangbohna kachanna diu ahi joi kati, Pathen kathangvah in ahi. Tun jong ama itobanga mingol pa chu Golden Jubilee akichen kum mang thei a Pathen vangbohna chan hi loupi kasauvin, kakipah uvin, loi le ajol agol ten jong kathei toh chu a limbol kanom uvin, kabon uva hung ding katiuvin, akim chu kahi mai ve. Chun kasei banga chu insung thudol dinga chu keiya, ama hi kapa ahi. Ajou le jol thudol kon man til kajol hung hita ding ti chu, naote ho, nu le pate hon neina hetthem kit in kahung tao masa in tin. Chule tin chule kapao jong achom kon man ding tai ti jong kon hetsah masa in tin. Tuni hin kajolpau hi keiho sunga jol le gol chungchanga hi aupa pen hita. Chun jeh tobanga jolte kahung kihetto a kipat hin Thangtingou jol kiti kapuh thalem lum jeng uva. Dana kapan agen gol a kha angol hile angol deu che tile kahi ding um. Ahinkho thusim khang gen a le keiya khat le kitup tena ka inkote um leu. In kitun tia thuk doh ding le din kagingcha pon. Agangtah pao kapao val tile singsun kai. Ama kha le Teijang pa, aman le ken Teijang tia kana he tai a. He tunga chu. Kei le Gangte pao kathoh jeh a chu Gangte nati jeng kit la. Pao ho hi athem them in pao chom chom hi kimang mai mai e a. Atop lama chu sap pao le hung hi mai thei. Hichun ama chunga hin kakipah mama uva. Kajolpau Goupi kiti khat. Amaho in amin ho le chom chom ati Thangtingou ti jeng le ti. Goupi Goucha ko ti uva. Kajolpau hin kipana ankong, jolte kimel hettohna ankong khat ve sem a. Loupi kasa mama uva. Abana danga ho hi thina man jeh a kisutoh a, kisuntoh a, kitohtoh kahi uva. Tunia kajolpa kati dei tai kati kha ma. Kajolpa uvin tunia hi Pathen malsomna channa kipah thugenna jolten khopi loupi kasa uva, ama jalin Pathen min kasa uve. Chun tuni hin thil loupi tah hi kanom uva. Hilele tulai a Churachandpur a meithai hi na ut thei talou uva, na pasal teu thil meithai kaina kiti hon uva. Jeh gol a chu meithai ni le thum kana um tauva. Ken chu amaho chu meithai kati pua. Nika chu bain ti loupi deu kilom deu hi gulam le, ken khat a le haksa chule kipana chung chun chun a le lungthim a thak thak um thei kha na ti, na jekin Ithei kham kham u hitiu tin, loi, jolte ho kahung uva. Hun sot un mang pong kating, conductor pa iplatna kha hun sot tah mat ding kati a la kakisum la kitin ta. Hun eipe hak talou. Jolte khan, ithilpeh ding khon choi inla, ithilpeh ding ho vak pe chai hitingun, ajol le, ajolte le, bai in gam khat gam ni gen sot chu hilou ding. Minute 2 tou chauh gen nom na mai le le, nang le na gen thei na nu ken. Conductor Thathenga u kon pe ki hen na. Man le i got thim a, ken le got thim na na pa. Ahile hung un la, thilpeh ding chu vak pedoh hitiu, thei kham kham. Jia thingpi homte bul lam a khan i van u kha, um in tin ji khan choi na. Na bon un u. Kiko, kimu ko, ko kiu na van tau. Ka kipahpi phat jeh a ka jolpau. Ka loiteu, mi thum mi nei na mul in san tama le. Tunia ka jolpau in. Ti tabang Golden Jubilee kichen kum 50 hun lom thei a. Damna, kiselna pate Pathen in apehna chunga, kahi kham kham u le, kajo kham kham u, Pathen min loupina ding le malsomna chan jel uva, damtheina insunga chan uva, cha le nao insung etkholna konga chihna thakte amu jel theina dinga, kavangbohna dingun, thilpeh neocha hi, hung peng tau. Tuna i vak pe kal le ken kam ni tu hung gen in ka e. Dana ka jol in vak gen gol khan min ni ka nei a. Tuni hin min ka nei te ni chun ka ten pe gel a, Bunglon lama khat in ei pe a. Hita ka jol in ei pe a. Cycle a kile a ka va tai a hile. Hun hi amo amo a hung ma sam ham ka jol ka ngai nat ta vun mana hung ka hi hi. Kuma ke ding ka la ba ka hi e. Ina ho ngai ha ma mo ka til ke ding ka ko. Ki sungai ka ko le, ana ki ko son ka pa. Thangchin Gong ngen kau hi. Mi sagi. Kai wa. Jeh hi apon value a hi kahi uve. Keiho a dinga, keiho jong chan la ka thansoh a, ka ngai jeh uva, jeh thansoh ka sei sa koi. Thangtingou sese chu thahat ni khatvei kila vo. Chenai ho. Kho lo. Aji te ngai lo. Ichi, na kila lo te le ji te to. Ana, ade de na, na kila lo, kum kai sa. Jeh tobanga phat pha ipi kapa, kapa kati lou ding kiti kon. Kajolpa, tua hi ana um sun ana dam nalai te dinga, le upa pen. Chule jeh tobang program te hung sem thei jel le, ijolteu kala, ijolteu sunga, i jolte hon eina tahsan tama leu, thamong tah a um theina dinga, hitobang program hung sem thei a, hung vangsak a, malsomna hung petu i Pa Pathen koma vangsakna te nang nget jel a. Chule tunung tubana le eiu jolchan sunga i society nau detna ding le i kilungset nau pun jelna dinga pan thei topa pun la jel dingin Pathen min kon chu le, kipa ke kahung tong ahi. Athum uva hung kilhou sese chu numei sese chu nu Ngaikholing ahi ve. Pasal sese chu Pa Thangtingou ahi ve ti chu ahi nge. Hichan chu jol. Phat hin tin tu hin Pa Kaikhullen te in aban program an sei kit uvin amaho chu kikou kit hen. Pa me tunin kaman. Ka ni, ka pen, kaman, tuni kaman pan. Nung ka na ka pan ka pon. Dang ka san tuni. Pa ngai in za ka man. Het pa lo le in sa lo lo pi. Na me ka mu si. Na ha za ka san ka man. Na pon sa sa man pi. Tunin. Hat wa sa tan. A sei nam tam ta kin ma yu. Yang ka sei wa sei ni la. Hat wa ki ni. Ai bang. Tunia, pa, pa. Ajo a thusei hi, sotna sa mai sut hin ken. Ka dei dan hi. Pa ni kima pat jing hin lang. Pen dan khan dan, ka pu. Ka pu ne sa ma panin ka thusim dan, sei hen lang. Hichun, pu chan ya, ka kilom ka dan. Hin sei dan ka ti na la hi. Ai lam ko sei ko ka ta. Ai, upa, pe to bang to ya. Vang, bu na pa chin na cha, na chan na, kipapi sia. Tom hi. Ka bo se jam am ko. Ka insung mite kei a, ka pa me am si. Bo se ki ka ni lam ti tu. Ki tu. Ngai lu le cha na le kipapi na si pi. Pen bo de su. Atom sel ma, ka man, ka ti man na. Hung la tuni, adang, koi ka man ka nau te ho, insung mite ho. Hung ho le. Pakai Lente bana, YT Haokip, YT Haokip bana, Tuipi High School te ni kiging kit lang. Chi bana, tua bana hi YT Haokip, kikou kit le. Chite hung kichai sai u le. Program hi ahung kino thim tan, houlim ding tampi aumin, vachoi lai jong isah kit diu ahi. Hiche jeh a chu thu le la hi ime to peh diu ahi jeh chun, conduct langa kona request nom pen chu, kipa thilpeh ipi diu ahile, sot kah in chang ni chang thum sei u tin, pi chet chet u tin. Ajo teng le, Brother Paominlun Haokip, ama hi ongai tah ahin, Tuipi Phai school ho jou hung kichai teng le ama chu khat vei kou kit e, tun YT Haokip pat pi ve. Phat chu kino tan. Mi jong hi ahung hom tultul le. Kei jong pon ni seh seh, chang ni a kan chai di. Ahi la, Haokip ho hi microphone mai a ka din teng le, hung sot ji. Hung sot na, hung nei ngai dan din. Kei kong din lona hi, kipa um tah, Pu Thangtingou te nupa hi. Silver Jubilee, Diamond Jubilee an man thei nau hi. Dinglou thei kahi lou na chu athi kan sei de. Ama chapa le kei chanu hi kicheng ahi, khatna a. Chuteng le, achapa te, pasal thum ho chi chu apa um kit talou. Hiche anumei te ho pa lah a chu, kei seh seh hin kai tah phat na chu. Chomkhat behseh nge. Kipa, keiho jouse thakhel a chu, chomkhat kasei u ne. Hijeh chun tunin kipah um lheh jengin. Diamond Jubilee kiti ho hi mi jouse imu soh kei uvin atamjo in, ahinla Pathen a kipa thangvahna, Pathen number ahi lam hi ihet lou uvin. Tuna hi kasei doh nom chu, hitabanga tuni Pa Thangtingou, Thangtingou te nupan amu banga hi, imu, amu hon, amu lou lai hon jong, keini nupa hi le kum 4 kavah lhon e. Kum 4 hung lhun le keini jong tuna amani man tabang hi kan man thei hon ahi tai. Hiche va hin tuni amani man tabang hin mang jong hi jong lou hen, Pa koma insah in hung kou a, houbung upa khat, houbung lamkai hung kou a, Pathen koma kipa thu isei diuvin, tuna hung kou chu kahin ti min ahi. Chukit le, tamtah hi kasei nom in tuni nikho hi, jongle phat hi akinung val jeng e. Kasei ding ho jouse hoilang gei ham kahe tai kati. Kan khote ang kou la tang ting, pon in sil ping katin. Chuchu kaphat chaina ahi. Tubanga Diamond Jubilee mu hi, mi vangphat ahi, Diamond Jubilee mu louva, Jubilee mu louva, Golden Jubilee na, Golden Jubilee mu louva, nu le pa tamtah kikhen ahi. Chuteng le, nu le pa tamtah abol thei lou mai. Ipi ham tile Pathen ahet lou ahi. Kimkhat loi chu, ju le sa kikhen, kimkhat loi chu tamtah a chavai ahi. Chuchu minu mipa chavai ahi. Tuna ama in, aya mingol a kitina pa chu Pathen phatthei ahin boh a. Jubilee hin man thei, hin mang ding ho hi. Lampi hung kilhung pi ahi. Hahsa tah in bol ahi, lampi hung hung a tuna hi, chevai mipi manga tuna hi, Pa Pathen thangvah in. Hia chu, ngaito lang khat na chu ngaito a le, aya kasei masa khat chu. Nu, achate ho, jite ho, pate ho, um talou a, kei sese kahin chu. Hoitah tah houlim kabol a le. Kalhi jong so thei, kamitlhi jong pot thei, ina chu jong chu bol a tang katin. Kipa nikho hi jin, Pathen in, hiche mabana jong, phatthei boh in tin, atute achate ho jouse jong, ahoilou khatcha um pouvin, aphamo khatcha um pouvin. Len jong alen thei uvin, amani lim le mel apusoh kei uvin. Ama chate le atute ho jal in jong Pa Pathen kathangvah nahi. Kakipah e, chan chu tante. Pon ni chin pin kate kaphat chaina ding. Abana Tuipiphai school ho, aban le Khokente nahung kitol lhah diu ahi nge. Tuipiphai bana Khoken. Tuni, hichengkal kum 50 Golden Jubilee chan geiya, kanu le kapa Pathen in phat pha ahin peh uva, tabang maicham sem thei jeh uvin masapen in Pathen amani jal in kathangvah in. Tuni hi Lamka lang tua chennau in mun dol a sei dingin kanu kapa tita ding kating. Tuni hi Tuipiphai lang hi akimin, akisei kha beh pon. Jol lang a chun Singsit Youth Organization, Singsit Organization te a konin khatvei apha pouvin. Tuni tabang kin loupi tah hi, hithei hen lang. Akho jol Tuipiphai, akhun kimang vang vang le chu, loi khat deisahna jong chu himai thei ahin, hijongle insung miten, apha jo dinga gel jeh uva langa gon u hin tin, ahoi lang chu hila lolhing thotho in. Tuipiphai lang kaga phah poh jeh chu, keiho hi, Tuipiphai school staff te kahiuvin, kei hi ahile, a headmaster lom chu kahi pon, hijongle tu dinmun a hi, Tuipiphai khosunga khu head in charge kahin. Ahijeh a chu, school lang iga seidoh jeh u chu ipi jeh ham itile, tunia haosapu le haosapi ting kating. Tuipiphai haosapu le haosapi hi, phat jong apha lhonin, amel lhon jong ahoijin, alung jong alen lhonin, ahijeh a hi, hiche langa khu khu kitup tah a bol thei lhon ahin. Hiche natoh lhon a chu, government school atamjo hi, Mi hon school phatah a kai lou, oja hon sum akilah lah uve, atiuvin. Tunia hung kikhom jouse, ahe ho chu ahe hitan tin, ahelou ho dinga kasei nom chu, Tuipiphai school khu chapang um kham kham khu hoitah a iti a pat a school kai kahiuvin. Hijeh a chu, tunia haosapu le haosapi jong hi, chapang ngailu, chapang themjilna ngailu, school lang ngailu, education ngailu ahijeh lhon ahi. Hichan gei chu hung kipah thei ahi ti jong chu, kaga phondoh nom jeh a kahin sei ahin. Pathen phattheiboh achang lhon in, kum 50 chan aloupi dan, athupi dan, ahilou ahile, amantam dan chu sermon ibol got le chun sei ding tampi um ding ahin, hijongle chulang chu hasei pou hitin, tunia hi seithem man a phat kithum hilou, thilpeh thupi tah a kipeh got man a phat kithum ahipon. Amaho a school ten jong, hichan kum 50 jen Pathen in nakiangkoina lhon a, thina man ho a kona nachom khen lhon a, hitobang program naman thei jeh uva hi school ten jong thilpeh neocha, bel neo khat, Pathen jal in tuni hin tu le cha jong tampi anei lhon tan. Hijeh a chu nikhat le khatvei beh atu achate toh sa me ahi, anche me ahi thuchom ana neh khom na diuva ana honpeh theinau ahi khah le tia chu bel khat kahin gon u ahin, tuni hin ka assistant pa Benjoy ahung thei pon, tulai tah hi, Leijang phai a Chavang Kut kiman ding jeh ahi. Ama jong chu block a dinga executive member khat ahi jeh a chu, ache lou kho a chu ana che ahin ama um ta hih jongle, aloinu Chichin in bel chu hin choi intin. Chuban le, tuni a, staff chilanga um thei thei, Tuipiphai a appointment mi li kahiuvin, Madam Themboi hintin ama jong hung pon intin, aban le Madam Them jong hung intin, kasei banga thil thupi kipeh gotna phat kithum ahipon, ikipapina jal a thilpeh thupi jongle kipeh got a lim khat beh kikap ute, ti jeh a chu phat hung kithum ahin. Lim chu kahung kikap diu, kapeh chai uva lim kahung kikap leu, keiho phat chu achaina hung kit ding tai. Aban Khokente na kigo na Khokente jou le. Brother Paominlun. Kakipah uve, seikhel bolkhel kingaidam ute. Ngaitan oilhah dingin kitem uve, tuin Khokente. Tabang phat te ho, ijat mang tia, hung iphat ni, tu masan, ile kuja do pina tabang achang hen lang. Chule, tuni nikho a, tute kin ngailu ang kalsong, tuna koi jong ani bon, sa ngailu na salam kahin bol in. Kei hi kena kona hung kan tin. Tuni nikho, ajo a pa te hung sei banga, tuni nikho kum 50 seilou. Kum 50 kicheng lou a kap na seilou, ka tu ta kikhen seilou le, damlou hahsat tia kikhen ni. Leiset kum kikang, kum dan, ka ding ti ka, ti ho la, ka ti le ka phun kum 50 kum na. Ti ho in man ti ho hi, kia la hi le kipa, mama jingin. Ina chung chun ahin, pu tampi ang sei dong ka tin. Ti ho ko ken, na um, houbung, Bnei Israel houbung te ho hin. Thilpeh neo khat, ti kipa vetsahna thilpeh kape nom jiu hin. Hoka, ka pu ba, ko ti kama, ko hin lang man thilpeh pe pe un tin. Teng le adang dang ho jong, keiho kate ho, kate pan ba, thilpeh kahin pe diu ahin. Amasapen in houbung ten. Tuni nikho, kipa vetsahna houbung ten, thilpeh neo khat kape nom uvin ti, masan kipa nom kate uvin. Chu houbung te langa kona thilpeh nang pe nau chu hin tin. Chuteng le tuni nikho ahin keiho, kei a dinga hi ka pute ta, ka pute ta ka. Hijeng katin. Kei a dinga hi ka pute mong mong, ka pute ta ta mong mong ana hi na chunga. Tuni nikho hi ka nu le ka pa hi Mizoram a um ana hin tuni nikho hi hung jao thei lou jeh uvin. Ka nu le ka pa hin lang hi la sei ding sa ding tamtah nei ding u ahin. Tan lou hi la hi ka nu ka pa hi houlimna anei nom ding ahin hijongle kei hin houlim hi la a houlim kha jong ka hilou jeh in sei la sa jong ka thei poi. Hiche ka nu le ka pa thatheng a pon khat gel hi ka pi le ka pu hi kibatpi le ti chu ka nop jeh in. Hiche pon batna ka ti ni jou teng le ka ahin ka khopiang te ho thilpeh pe nom ho jousen aban ban in peng in tin tun ken ka pi le ka pu ka nu le ka pa thatheng in pon batna nei nge. Khuken langa kona thilpeh pe nom am? Hichan chu kei phan tiang tun Okap. Aman phat sei, aman nunga hile sei nom san nunga hile aman phat mang in tin chu kei phat chu chan chu tang te. Kan houbung ho phat kum hi kan si jeng hi. An nei ahi a chu an te pa hi. Phat masa pen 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 pan dam nei tiu ba. Vannoi leiset thimpi jing la a le jong le, vala jong le pan dam a chang ba tu te ni. Tuni hua. Pa Abraham phattheibohna a chan nau. Amani yen sik pa na. Ve khop ka la ba, a pu a cha, a u a nao a sopi, a pu a to. Tunia pa thangvahna, seiyanna, Pathen a pan tam te sa ding, pa pen pen pa tu thangvahna, pi ti ni hai. Bana, tu te ni, chunga, hung ka ho, chung ho, jouse chunga ka kipah e. Ei hui ngah la so bin na kon jao bin salam ka pin sai. Ani pa kei hi, insung mi ka hi. Hau le ka bui ve na ai le. Kut pin tha pa hin, kut lai to ding a ko hin. Kut to ding a ko hin, kut lai tha pa hin, me sa te min. Sa nung ye ka ti nei, te ma se. Insung ka hi nei, ye ka tu ye hin. Ko ke nga ka hi, te tu ye hin. Ama hi, a nga ko kan a da la ke nga sa ki. 1975 kum a ka ken mun a ka chenna tunia hi, nga le nga mun a hi. Va to mun, va to mun hi ti. Kan ta da mun hi. Hi ti mun chi ta le la tuni hi to. Ka ngaito a le. Hiche a, ana lamto, hiche a ana pui ho vang chu tuni hi, ana pui ho vang tai. Ka u jong, a sopi ho, ana ta ta. Ka u Lhing jong, anu apa, sopi ho, aja ta ta. Hijongle, leiset, ahi a chu leiset a, anu apa ni ni. Ya chu leiset ding le, anu ding a ko ya chu dan si ai. Aum ho chu, hiche a um ho chu, hiche ni a um ho chu, ta lang le, kipa ni ko. Hiche a in neipi kati ding. Kanu, amanu chu kanu ahi. Ama um ta lang le, o. Avaipi pao to, Teilang pao to, Thalo pao to, ka chu hal ding ti ka tahsan nei. Kapa jong dam hen lang le, o. Imacha helou, ipi a kong sei bang ahin. Lekha helou, kapa. Kapa, imacha helou. Kong, kong asi va, akoma katou va, asi ka nei va. Te ma asi. Ana hi, te ma oi. Ahin lang, ka u Satan hung pat na ho, jouse Satan ahin lang ken. Ama hin yen se asei. Ama kihi, ama thilbol thei le chi dinga. Ama khankho asei, ahin lang ken. Ka u khankho thim na de ka ta la. Te va, ku te no sei ba ngai. Ka u ya dinga gen thei ko ding. Ajeh chu, ama hin asei ta le. Kum thim ada la. Kum khat thim ada la. Ko ke na. Noiya le ngai thinglhang chu. Ipi ko ding, no van ngai chu na. Insa ngai chu na. Thinglhang sen chu ha, ha, ye chu. Lou ba ding a chin mo ngai chu, ni min chu ti ko chin thei lou. Ni min ano la le, mau. He chan la chu pu lou. He chan nge chu, hin ko mang la ko he. Kum ijat le, 67 a kho pen kilut ahi. 91 kum a Tuiphai a cheng pang ahi. Hichan gei a hi, hinkho ana mang e, ka u lou va e. Ka u lou va e. Lou jong avat, in jong asah. Tha kon ngai na, tha akon, ko kon ngai na, ko na ko. Hita chu. Ka u pan dai kai ka u ni, loupi kasei. Apan na hi, atah pan kasei. Mi dang le vang chu, sa khan ni, atah pan. Ahinla. Aman so ta gel. Anu apa chu. Anu apan phatthei abohna chu ama agel. Genthei hahsa sa ni, u thei ba ka. Jong. Tuni keiho jong, kam sei kong kate, kei takin jong khat le sa pi jong khat le sa kai han. Han man nang le bang kei chu kong ta han ka sei kong kate, ahinla. Chum ta he. Ko genthei dan, ko panla dan, pa Lalboi nu panla dan, hoi chum ta pa lo. Ko dan ta ma ni na kisoi lo ta, an amai nang sei nang chu. Ama sang che do mai che dai na, ama che do mai che ta. Ai, keiho jong kena, ka che ba chu, ka che ba chu, khut pi khut kal khut lai om in, tu hin te ho hi, keiho Pakai a, kei ta te upa ka hi, ka noi pasal om in, pasal da chu, pasal nei da ka hi jong le. Om chang in, ka kipa bina tuni hin. Imacha bou ka nei poi jong le, mun bek sil pe hen, ti chu, ka kipa bina hi chu. Ahijong in tin ka chanu toh ama ding, ka isil pe tin chu, ka phatchai na in tin. Lim ka bo. Tua hi, inneinu Pi Ngaikholing a kona nikoi sangtah um ahi a chu, achapa Paominlun aga hi kit le, lasa them khat achapa khat aga um kit le. Hiche a chu brother Paominlun lasa chomkhat ingai diu ahi. Hiche kha a chu nupate jong, ipute ipate nasei hih namauvin, ukena hung kondoh sese chu, Singson sakhao pipu ti chu nana musoh kei diu ahi. Hiche banga chu ngaidamna a chu nasakhao a chu nana puh nalai diu ahi ti kahin sei e. Tun, tun, tun. hin ei bon jing je. Pakai nangma louvin kin pal jong ponge. Vannoi nopsahna ho ka lungsun nadin, na thahatna chun nei lhonpi jingin. Nei dinpi ka hin lhalai jinge. Aban jenin nei kai le. Nangma louvin hi leiset himna ho pal jong ponge, nei panpi. Na thu hi ka jui jinga, na dan thu ka nit na ding. Vannoi toh kikang se a, nang ka ngai che na ding. Na Lhagao Theng panpina ka ngai jinge. Nei dinpi ka hin lhalai jinge. Aban jenin nei kai le. Nangma louvin hi leiset himna ho pal jong ponge, nei panpi. Nangma louvin hi leiset himna ho pal jong ponge, nei panpi. Ibonchauva din Pathen in phatthei boh tauhen. Hitabang pangai tah na in nei a, nanu le napa chunga jaila nanoi la hi. Pathen in maban a jong nan mapui jing hen lang. Tua banin tute lah a dingin kung nei ting hing hin tin, jou te le, kung nei ting jou le, Pa Thangjahal Koite. Ama hung hin tin, jou te le, houbung te phat hung hi pai ding tai. Kan chop kan, kan chop kan ni program hi, pung 3 chat le an ne, i bol got te te diu va program a chu va, phat hin thum jouse jong hi pi so te te ding ti ei chun, sopi u le nao. Pathen in ima te ho eipuipeh in tuni kho phat na hi hun boi um te ho lah a Pathen in eiumpi uva tuni a kanu le kapa kum 50 lhinna chan a ima te ho eipui a hichan eimapui jeh in amasapen in ipa Pathen chu thangvah in um hen lang. Ajo chun chanu te hun chun kana jao tan ahinla tuni hun a hin kakipah mama jingin mun chom lhang chom a kapa te ho le keite pi le keite pu jeng jong hi Golden Jubilee mang thei talou a, thina lhanmol in ana liam tah mi tampi um jing nalah a. Tuni hun a kanu Lian le kapa Lian hin Golden Jubilee te ho mang thei a, hibanga Pathen in damna apeh te ho hi dinlou ding kati jongle kakipah behseh in, athusei them le sei thei them jong kahipon, kakipah behseh jeh a tuna hung ding jo kahin. Kanu le kapa Pathen in tuni chan a kum 50 chan apui te ho hi kangaito hile, achung uva hin le kei chung hin le kanu le kapa te chung hin Pathen hi ahoi in, Pathen hi aphan. Maban a hin jong tu sanga hoijo le phajo le damtheina te ho hin Pathen in Ama hon pui hen lang, chubana chun, nu gin um, pa gin um le, tu le cha a dinga, nu mol um hung hithei dingin, keima a chanu hi ka taona hi hen lang, hibana chun, tuni hun a hin, kanu toh, kei hi ei helou tama tam jeng ding ahi a, kei jong hin mi kihe tam pon. Kamin hi ahile Vungneiting ahin, kapa hi Kinthanmang ahin, kanu hi Kholam ahin. Tuni hun a hin kanu le kapa jong um thei pon ahinla kanu. Hilai a kanu len le kapa len, chana Pathen len tina chan chu. Kakipah behseh a hung ding jo kahi ti chu, kaga sei kit hen lang. Hibanin tuni hun a hin kanaonu Hatpi, kapa neocha nu hi um thei pon. Tuni hun a hin kanu le kapa, Pathen in ama puina te ho kakipah nau vetsahna in, kajipa hi Vaiphei ho ahi jeh in, kachenna pon, hi Vaiphei pon, Kingkoi kipahna pon, hi hung peng katin, tuni hun a hin kaloipa jong hin ama toh hung pekhom in katin, kaloipa jong hi amu lou, ahelou tampi um ding ahi jeh in ama jong khom in katin, kani lou nin hung peng katin, kaloipa min hile Samuel ahin, ahetna hetna Bible a jong ahi jeh a, Samuel ahin, kaloipa hi ama jong hung in tin kani in hung pe lhon katin, kan khat hi kanaonu Hatpi in, ana pen ati jeh a kahung pe hin tin, keini hin, ka insung mite toh lungkitoh tah a, kanu le kapa kum 50 ahinna, kakipah behseh uva thil kipahna thilpeh kahung pe u hi ti, kahung kit hen lang, kanu kapa. Kipa um kasa e. Ami jouse hi nakiphalam thim uvin, kei vang kakiphalam hih e. Ajeh chu, ahi ding mong khat in kagel in. Kum 85 mi, hichan kum 50 kum anei u hi, ahi ding mong in kagel in. Hijeh chun, thil kigong ho le program ho hi, asei asa atam a ahile lolhing dan in kamu. Hijeh chun, asei ding atam vai chan a hi, alolhing dan in kigel le hen ti kaga deisah ahin. Kei jong, thipbeh a pon khat gasilpeh chu kanom thou in, ahinla, U Gou tabang mihing hi, kivang kasah in. Hijeh a chu kam khat kam ni beh gasei lou ding chu nomlou kasah a, kahung din ahin. Nikhat, lampi a kimuto lhon in, phai nache dem kati le, kathom ding kahi tin, ipi nabol dem kati le, kum 50 kalop ding atin. Ale, sile phale, ikineisah lou lou ding khat kibol nei hile chu kati le. Anung thu ima um kei talou. Jan hi chu kache kit le. Kabol diu te hol ima nasah in. Pung 1 vel le kipat ding kati u ahi ti. Kei chu 11 a kahung le. Tachu aman eikou hun hi jong le. Kakipapi a hung kahi jeh a chu. Kahung dingdoh ahin. Thipbeh a pon gasilpeh mo chu hipoi. Hijongle. Ingaito to a, kipah tah thil ahin e. Ajeh chu kum 85 nei mi khat. Deibang a ding thei tou thei nalai. Alunggel bang sei na thei nalai a um. Chule atu acha kimkei a hinkho man uva. Aji achang dam nalai a, achate ang pilhing sena hinkho man u hi. Ama tabang phat mang theilou hi mi tamtah um dingin katahsan in. Kei jong insunga dinga kal kason lai chun, U Thangtingou ahin, Pu Janghaosapu Manga ahin, tengle Maojang Haosapu Manga ahin, Sojang Haosapu Jung ahin. Angol hi hin chapang cha hijongle kana tamna ina bek mo uvin. Ichan ham khat in hinkho kana mang khom uvin. Ahin tuni kaga ngaito ahile, nikho ol ol in achet aliam aliam in. Kum 85 mi chu ipi kisei jongle, amolin lang pang mano ahitah jeh chun, pon khat kisilpeh hen lang, Pu Janghaosapu toh kiding khom hen lang, stage chunga khatvei lim ti kale ti pa hi, kalungtup tenten hijeh a chu hung ding kahin, nangho kalval a kasei thei ding le ipi jong kahi ding pon. Hichu kadeisah jeh a kahung hijeh chun, tamtah sei ding kanei jong sei tapong katin. Pu Janghaosapu Manga chu lungset tah in hung in tin, chen pon ngan kasilpeh lhon in katin. U Thangtingou toh lim phaten kila katin, cameraman ho hin khat phaten in la uvin lang. Hichu alim chu frame a sem thei dingin ti request kadei jeh a chu, hun khat kaga silpi kati um bang uva. Hichan chu hin kakipah e. Kipa me. Abanin, houbung mite, ana kigong uvin lang chiban le atute, Kamkhomang hihen lang, koi hijongle aban ban a ta chu kibol diu ahi. Chi u teng le houbung mite. Kipa me. Amasapen in tuchan dam le bena eipuihui uva, ihoupau Pa Lhim loupina le thangvahna ina pe uvin ahi. Phat jong sot thim tan, kipa umin, tuni nikho hin mi tampi in, kagou le an neipi jal in, ahoubung mi, atu asa, api apu, abe ajol, mi tampi kisukhom uvin. Hitabang phat pha, phat hoi te ho, amanin damna, pana puihui huina, kum 50 Golden Jubilee chan eipuilhung uva, amani jal a mi jatpi kikhop khom uva, tunia houbung mite jong hilai muna phat akichan thei jeh in, amani chunga jong kipa thu asei uvin, amani jal in Pa Lhim jong thangvahna ipe kit uvin ahi. Amani hi houbung in ima bolpeh thei thupi tah kinei jou hih jongle, houbung sunga dinga thangphat gasei leng, ama hi houbung mite a dinga mipi ten nahet diu chu gou khat a kanei u ahin. Ama jong amin jong gou ajaovin, chule houbung min jong gou khat a kanei u ahin. Ipi jeh ham itile akum jong tamtan, iga dana le lim jong hi veleu chun, Bible in, Tesin alukan chu loupina anei ahi ti dan le, alu jong kang, akhamul chan jong kang ahitai. Maicham ho vel ahung lou jongle, senge hon a houbung mi hi kithom hao ahi. Hitabang dinmun chu ahin, ama jong maicham mun jong apon tho mama in. Houbung sunga jong munpi umtah mipa ahi ti chu tunia insung mite lah a jong kahin phondoh ahin tin, chule houbung miten kum 50 chan Pa Lhim in damsel a apuilhungna hin bolthei tohthei kanei pouvin, kakipah nau chule hitabang hichan gei Pa Lhim apuilhungna ngailut vetsahnan bel khap ku khat hin houbung mi in kipa thilpeh a kahin pe diu ahin tin, amani jong chu kipah tah in kisan hin le kipah um te. Houbung mi adang um am, aban ban hung kitol vo. Kei ban ding e. Chule, kei le kan neipin jong kipa vetsahna in, nu pa hina, chate hina in, pon hapcha hijongle thil thangvah kabol nom in kan neipin hin choi in tin, thupi tah bol jou hun hih jongleng, kanu le kapa in, kachate nin chu ngailutna neitah a eibolpeh un ahi tia lentah a eisanpeh un dingin, tipna kahin nei kit un e. Le, kipa umin, houbung ho phat, ahung kiti le, houbung ho phat chu, kachuti nga jing ahi, tunia jong, houbung member kihi jongle, houbung member, houbung te phat ahi jeh chun, kei jong chu phat chomcha kahin mang nom e. Tunia hi, kipa thu jong isei tauvin, ahin ken vang, kanu le kapa hi, Ka tilkhou be nom nalai in, hijeh chun phat kahin lah hin tin, jou lim tin le, tilkhouna pon jong kahin sei te hin. Ka nu le ka pa hi, ti ban sei le, Messianic te kipumkhat theina ding, Messianic te i chehchaona ho, nang le kei tia i umna ho changse ka puna in, tia ka dava le lai ahi, hilai ka nu hin. Eina seipeh ka milmo khat hi aumin. Hiche aman, ei seipeh hi ipi ham tile. O Nathan, napa hin ka kichen hon a pat hin, khong neo gin gin na lama eipui in. Khongpi gin na hi kana jao kapoi, hijongle tu chunga nahoi. Hitobang khongpi khetna ding nahin boldoh ho hi ka, iti ka support da da ham atin, taona. Eimanpeh in, hiche a pat a hin. Tua ka nu Lhing hi. Tahsa lamdol a chun phung chom chang chom kihi dante. Jongle, lhagao lamdol a ka nu tahtah kana kigel ahitai. Hiche nikho a pat a hi aman, eina tilkhouna ho hin, thahat eipe jingin. Hichea kalsong jou kahi in, tunia hi, Pa lungsetna jal in, amani jong kum 50, ahung lhinna hon hitobang kamu thei jeh in, amani sangin kei jong kakipah jo in, Pa kathangvah in ahi. Kapa jong, lunglen kasa in, hou le beh lam thudol a jong, a upa in hou khat abol ahin, hijongle aman hiti ho lam chu, ka u be be na tilouvin, tuni nikho hi Homlen lam kiti mai tale. Hiche ama hi ahin bel thei ho kigel ahile. Kapa jong hi lunglen kasa in ama jal in Pa kathangvah kit in ahi. Hiti ding ahi. Messianic ihi nau pa hi. Ipumpi uva Yahshua Messiah katahsan tai iti uva ahile. Thutah a idin diu. Ngailutna din khom diu pa hi. Tuni in kanu le kapa jong. Nadin hon ahin ding jong jing. Ding jong jing lhon dingin Pa min kahin tem nom nalai in ahi. Hijeh chun Pa lungsetna, nachang hon in tuni nikho hi, hitin le, tunia kasei nom kit khat chu ipi ham tile. David lengpa in, Pa Elohim koma, ana sei thucheng hi tunin jong nangni kabapeh nom nalai in. He Pa, ka insung hi ipi ham, kei jong ipi beh kahi ham, hibang loma nei ngailut, ati pa hi na. Tunin nangni athah beh gel hon in lang, kum 80 nahung lhin hon a, kum 80 nahung lhin jou hon a, 50 years of marriage. Hitobang nahin mu thei lhon a, tahsa damsel a naum lhon hi. O, iti lou a loupi hita. He Pa, kei ipi kahim, hichan koma nei lungset, ti hon dingin, tunin jong kanu le kapa, kahin tilkhou nom nalai in ahi. Ahile tuni nikho hi kum 100 lhinna hung vah nalai ding ahi. Kum 50 ma koi be leu hen. Centenary ilhin theina diu hi tunin Gentile gam a hi centenary iman talou diu ahi. Pa lungsetna chan uva ahile. Kum 1000 lenggam hung dingin tin chuphat le Yahshua Messiah thempu hina. Hiche nikho teng le chun kum 1000 lenggam teng le kum 100 lhinna nakichenna hon Yahshua Messiah thempu hina ilhin kit diu ahi. Hijeh chun tuni nia hin nangni hi nateh lhon tan. Hijeng jongle lungneo hon hih in. Ihou u hi dih ahi. Kahoupa hi dih nge ahi. Abraham, Isaac, Jacob koma ana hahselna gam chu tunia kapu kapa gou hiding ahi. Kei jong Yahshua Messiah tahsan a jo lai. Tunia ama cha kahitai. Tia nakigel lhah hon a hou nahin bol lhon ahitah jeh in, hiche a hin dingdet jom ding lhon in, natute nachate koma navailhah lhon ding hi, ken kadei pen hi ipi ham tile boi, katute, ajo khet le, kathi nung teng le, hiche hou hi hin dalha kha uvin te, Mosin amite availhahna ho bangin, nang navailhah lhon dingin tunin, kanu le kapa, katilkhou nom nalai in ahi. Nadam lhonna dingin kamitlhi ka-it poi. Nadam thei lhonna dingin nacha in kalhi jong kasehna nangni dinga taona hin mang jing ding kahi in. Tunin damsel a kum 50 namu thei lhon jal in Pa kathangvah in ahi. Pa loupina chang hen. Hijeh chun hichan chu sei ing kating. Tuin katilkhouna pon nahin silpeh lhon ing kating, kaloinu hung dingdoh intin, hiche pon kahin silpeh le keini phat achaina hung hi ding ahitai. Abana dingin, Pa Khulen Guljol akitin, ama hi ani kigong in nang Pa Khulen jou teng le Nungah Ingngeo, Vahchoi la sa dingin nang jong ana kigingsan nom na chun ti kan tim na ne. Paokholen Lolpolzol. Kipa ume, kum le pa pa wa khat ka thum ahi. Ahinla jo a la sa lai a, along along a pon, ka silsah pa chu kei jong ka nom pon. Thusei la sa them in jong kam khat beh, ka u teni chunga hin kam khat beh ka phongdoh nom e, tia. Kon khat ba ko ba tang chu mi ma hong pet. Achaina lam tan kei pa tum chu. Ahi pi ta jong le. Pakai aphai kati le nang pha jouse nang ti diu. Ken pha jouse kati le Pakai aphai nang ti diu. Pakai aphai. Pha jouse. Amen. Tunia hin ka u teni hi. Ka masanga te tamtah sei tan kum 50 lhinna Golden Jubilee, kipah maicham semna ti ahi. Hichun tu khang a hin iga ven lai le mi aji toh apasal toh kum 50 dam hi song, khovel leiset a iga ti te. 10 khat um behseh ding ka gingcha. Cha khat nei a, apasal ham, aji ham, adeisan ti hi tulai khang a tam mama jeng. Hia chun ka u teni hi kum 50 lhinna ahi toh kilhon chun kei jong kipahpi um kasa mama jengin. Amani kum 50 lhinna ahi kei jong. Ka ji jouse kum 50. Akhun jouvin Kamkhomang pat le. Ama i kou kit u ne. Masa kipa ume. Pathen in damna eipeh uvin phat te ho hi jal jel a nan thei uva, ka pi le ka pu jal a mi jat hi ka kom uva amani damtheina peh a, chule eiho jouse damtheina eipeh uva, Pathen chu thangvahna pe masa u ahi. Kei hile Kamkhomang kahin, tua, tuni kho a va, ka pu Gou, ava dinga, apenpi, asopi, ama noi chena nu, ka nu chu hum nu ahin, ama chate lah a, pasal lah a thumna kahin, numei thum, numei thum, pasal hi kahi ve. Chule a chu kei hi alhum lang kahin, ka u te khen lang le, tuni kho a mo na sei ding tamtah um ding ahin. Jouva mi thilpeh a um sa kona, thil ho chu pe jeng thei nahi vanga, ka pe nom louna khat chu. Ka chung uva aphat nau, ei khoto nau, ti ho hi phondoh lou ding ka nop lou jeh a chu. phat hi kan kithum ahin, chudungjui chun conduct pa jong phat eipeh jeh in ama chunga kipa thu kasei in ahi. Kapi le kapu te hi ichan geiya keiho hi eilungset uva eingailut u tam ti pa chu kaphondoh nom jeh a chu phat kan kithum ahin. Kapu Lian ahin, kapi Phalnei ahin, kapu Gou hi kapi Ngaikholen ahin. Amaho khu khat na noiya hi hin khu kana mang peh uvin ka u te ho ahin, kei hin. A in uva kachen tho uvin. Alen pen a pat neo pen chan gei hi. Amaho la ding noiya kana umna kikhai peh uvin school kai. Mi phai u hijongle vang school ho gei gei kana kai nom tah a. Kavet na hile tuni chan geiya kajinei chan gei hihen lang hijongle. Lamka twikah kakimu nau hihen lang, insunga kachena hijongle, kam khat beh ahiloule twi dap cha beh dol louva kinungle ding chu amanin aphal lou, chuchan geiya chu eingailut, eilungset hon ahin, chuho beh chu chang khat chang ni cha jongle sei inge tia chu phat kan thum a kan sei ahin, chule mi thilbol ban hoi jou hijongle, tute lhouva akichin diuvin, tin tute in vel neo khat kacho uvin chuchu, kei chunga nu ahin, kajinu ahin, choi uvin lang, chule private na keima, kaloinu le keinin kagentheina ho ve hihen lang hijongle, eina kithopi a, kum 4 sunga kaboina ho hihen lang jongle, naote ho gei gei hihen lang, amani tahsa tah gei jongle, nelcha gei hin phu uva, hin phu na chung uva. Achung uva kipa thu sei jong kana sei khapon, mi kam them kum kai pon, kipa thu ahina bang tah kasei doh thei pon. Nachung hon a natoh phat, nachung hon a kapi teni, kapi le kapun. Ahina bang tah in kipa thu sei thei hijongle, kasei ding dan in neigelpeh hon in lang, kalhinlelna ho chu, lhinna lam joh in neiheipeh hon in tia kahung tao ahi, chule, tun ka ol vel chu, kei chung chena nu, kasopi dang um tapon, keini bou ka um hon in. Chujeh chun ka u Hoinikim aman join tin, tute lhouva kichin diuvin vel khat peuvin katin. Chule abana kaloinu in bol pei pei intin, kachung uva aphatnau ahina bang tah a le chu jou hijongle vang. Ipi pi na hile, mi abang hoi jou hijongle, kapi le kapu, khat hi pon kasilpi intin, khat hi pon chen khat khat min pe hon ing kati. Aban le numei hon jong, kasopi numei hon jong, kapi nom ve tiuvin numei ho um uvin, Haokhoneng ahin, Hoineikim ahin, Thingneinga ahin, amaho thum in jong, chuchu amaho private a numei hon jong ahin bol uvin tin, pasal hon kabol sang numei hon abolnau hoi jeh in jong numei ho chunga kipa thu kasei kit in. Asa bol sa, asa. Phat chomcha kahin lahna chunga mipi ho nahiuvin, konda ho nahiuvin. Kahoulimna a chu, iti sei la, kasei khel, kasei val um a, ahin kapi teni chunga kipa thu kaseina a, kasei lhinglel ho jouse chu avel in, ahin nei la pen kasei khel ma le kingaidam kasei in chu phat chu chan tan ti kakipah e. Abanin nungah Tingneo ana kigong in lang, hiche kah a chun Pa Lunbugin, ama hi houlimna sotna ni thum ahitan. Tun nungah Tingneo. Ama chu i kou pai uve. Kakipah e, nungah Tingneo. Na khandon laiya pa in, o ngaitah na tia tuni nikhoa. Napi le napu kum 50 lhinna uva chu la ngaitah nahung sah. Mipi thakhel in kipa thu nachunga kahin sei in ahi. Tua hi houlimna hi kichai ahitan, question bol ho jouse chu. Tonvai langa hon ichan geiya dinmun nanei u tam, imacha information kanei lou, kahet lou jeh in. Mipi hijat hi genthei tam, holmo sesa ka control vang ka control lou buk te hi. Kan lhadoh doh chu nalo lo nani lo diu ahi. Hiche ding hi chu nani kiging uvin lang. Tua hi, tuni kum 50 channa Pa Thangtingou loinu, Nu Gou. Nu Gou in houlimna aman ding ahin. Hiche hi, chua hin a program hin ve leu chun houlimna, mounu le mopa kiti. Ajouvin mopa in dop deitah a kisei. Tahi mounu ha deitah a isei. Hiche jou teng tah chule ama hin houlimna anei jou tah le. Ti ta. Kei chun kei olseh sa ho di tam kati hi. Mounu hin houlimna anei jou jou le, tu chunga Jubilee amanna hon la hi, avela, ichapau, isopipau, gollhangpau Minlun in ngaitah a an oilhah kit ding, an oilhah jou jou le. Program a chun ve leu chun vote of thanks kiti in, ahivanga kiti lou sap pau ahi o. Ei pau a chu kipa thusei nati e. Ama hi, abepa hin, ama hi ahung thei ta hih in. Akhoh lheh jengin ama jong khu, boina mipi khat ahi. Kin tampi anei in, kei koma chun ahin sei in, kahung thei lou ding ahi tin, ahin becha khat kanei. Hiche becha pa chun program anei ding ahi. Hiche kikah a chu kei jong hi tunia genthei tah a, nisa noiya nei tousah uva kei jong phat chomcha khat kaman nom ahi. Chuban le, chanu khat seh seh nei hin, achanu khat seh seh jipa jong chun phat chomkhat aman ding ahi. Keini hin phat kan man hon ding ahin, chujou teng tah chule vote of thanks sei ding pa chu a last, achaina sapten achaina ti pa hui ding ahi ta. Hiche taona mang ding chu ajou a isei u. T.S. Nathan hung hi ding hin tun, iti ma bang uvin, Nu Ngaikholing, Nu Gou thusei ngai taute. Damna pha neipe Pathen min theng loupi chu thangvah in masa hen o. Nu Gou hi jongleng. Contract pan Nu Gou hi ti jongle, Nu Gou kahi lou dan jong hi sut keu na tin, hitobang a hi. Hinkho mang dingin jong kakinem kha pon, kangaito ahile. Pathen in eima pui dan hi, sei jou lou, sim jou lou, sim sen lou. Eima puina hi kasei jou thei pon, sei jong sei jou pon katin. Damna pha, hinkho pha eipeh a. Tuni phat chan a, ijou in jong tamtah in isei tan, ji le cha toh, tu le cha toh hinkho manga eikoi hi. Eiho Pathen ahin, amin theng loupi avel vel in kathangvah in ahi. U le nao hita, toh le tham ding, bol ding. Dalha a keiho eingailu a hung te jouse kakipah in, nachang cheng na salom jong kabol jou pon, salom kabol e. Kavet ahile, kavet jouse kakipah jeh a hoi kasa soh kei in, kakipah mama jeng in kalung oi in. Hitobang a chanpha ni loupi eipe Elohim jong chu vel vel in kathangvah kit in ahi. Hun le phat te ho kitol ho ivet ahile, hitobang hi eidingin hung lhung inte ti jong kinep pha hilou. Jongle eisempan genthei hahsat tamtah thu jongle eipuipui in ama koma katunna kataona te ho hi, lungdong leu vai a, kangaitona dingtah a hinkho kaman lai nikho jong kama eipui jing e ti kicheh tah in kahen tu chung ding ahin. Eima pui dan hi nei le ima kanei hi jongleng o. Chate, tute jal a hitobanga, sopite jal a hinkho kimang ahi ti hi kahin, kakipah in, chujong chu kipah thu kasei hihen lang. Tu chunga hin, imacha kakigin masat nau jong umlou. Chate, Lulun hi, chuti a hung pot ahile ama hin, hoilam lam ipi ipi ham ahung bol ahile, hitobanga u le nao khopkhomna ding. Alim te ho hung gong le le na hila tah tah kigol doh thei a hinkho iman ho hi kangaito le, kakipah behseh in. Chate, tute, sopite jal a hitobang hinkho kimang ahi, pan eipuina ho hi kangaito le. Hitin pangin hitin umin tia koima kihil jong umlou a, u le nao hijat hung khom khom thei a. Lung hung geldoh ho jouse kachate ho chunga jong kipah thu kasei in, kasopite chunga jong kipah thu kasei in ahi. Tuni nikho hi, Pa malsomna kachan tampi jong kasei nom a, amin jongle phat nisang anem e, hoitah. Pa malsomna kachan, chapa li kanei in, chanu khat kanei in, chuho jal a jong, tuni nikho a hitobang lung ahung gel khom uva ahile, na katoh toh hin, kamoute ho jong, Pathen in eimalsomna, chanu khat kanei chu li kanei be ho jong chu, mi hijat eingailu a um ho lah a jong kamoute ho jong chu, musah cheh kanom in, kamoute jong, phalou tah a katoh hi, katoh kah jong avel a jong kakhut song kapeh jou lou ding. Mi hijat te hon, kamo kachan ho, eilungset ho, eivekol ho, kamusahna dinga, pon ve jong, abana kavepi ding hi, kamoute ho sese jong, nang nacheh uva hung un lang, boinu koma chung choi jong. Chate hile, nahetsa soh kei jong hin tin, kamo, keima sunga piang lou, kamo, chanu kanei thah ho, se chu, pon kavepi nom in, u le nao ho, amu khalou, ahe khalou hon jong, achate, amoute, itobang ham ta nagel jong um te hi. Chuho chu hung musah ong kanom in. Chan mu le. Hoilanga um gam ha le kachate. Thengnu, Thengnu, Lalboi lainu. Amoute sese. Hung kijot lou lou le. Thengnu kikou masa pen nailou. Malsinu. Nu Lenpen nu choi lang ge tam. Goulen nu chu, hoiya um tam? Ama, aku penpen ni da hung lou ham? Amumna hin hoi doh vo. Ale, nu a boi khat hin tin. Hung sol tau le, hung um le. Gangtah hung sol lou. Hiche bana ding hin, Pa Ginboi, nang ana kigong kit in lang. Pa Ginboi ahung din masang ken jong kate le pi le kate pu kipa thilpeh neokhat kahin bol nom in. Tuni nikho a, chulai mun a hung kalsong sopi u le nao, nu le pa, loi le pai, pi le pu, ahung jouse u nei ngailut nau salom kahin bol e. Pa lungsetna te ho ichang uvin, keiho moucha jong kavangpha uvin. Mihem tamtah mou akimkhat, ateh mulou, ahilouleh atehpi mulou, atehpu mulou tamtah um ding ahin, ahin keiho kavangpha uvin, katehpi, katehpu eidampi uvin. Kum 50 lhinna Golden Jubilee te ho jong kamanpi thei ho hi loupi kasah in, hiche ho jouse hi keiho bol thei jal le keiho chihna thepna jal ahipon, Pa phatna jal ahi ti jong kahin phongdoh in, tuni nikho a hiche lai program a hung ho jouse, nangho hung jal a keiho program ho jong hi lolhing ahi ti jong chu kahin seidoh nom in, ahung jouseu nachung cheh uva Pathen in phattheina boh tauhen lang, katehpu hi, Mizo mi tampi in sil le chen, ponsil man tamtah tah nahin peuvin. Ahin ken imacha mi peh lou, mi peh kha lou beh thil khat kahin pe nom in. Ajeh chu ama hin phone ihin bol jongle, eihoupi ngailou, atute toh akinahna bou eingaisah jin. Tua pat na phone ahin bol jongle, hoitah tah in houpi na ding jeh a phone khat kahin chohpeh ahin. Chulanga kathil ho chu in choipeh uvin lang, katehpinu hi pon be khat toh hin peng kating, kaphat hichan chu tante, seikhel um le kingaidam uvite. Boise nun jong pon an sil peh, Vahboi nun jong. Ken phat chomkhat hin lang kati. Phat vai gei lheh hen lang hijongle, achailam hung ding kon chai hitauvin. Mipi ho jouse, tu phat chan geiya nei umpi jal un, nachung uva kipa thu kahin sei. I pa theng, i nu hi mi ho hi chu thangvahna kahin pen kahi. Kei hi, chulai tuni kin nei tia dinga hi achanu khat seh seh anei u chu ama loipa chu kahi in. Phat hi neilou ding ti hi kagel a kahi le. Tuchung souvenir kibol dan thu ho hi neokhat kaseidoh nom in, ahi chu ihet thim lou nau kasuhtheng lou a kahi le. Ahithei lou ding khat um ahi jeh chun hiche kah chu neokhat kasei nom in. Chujongle tuchung program kibol dan hi kin le bong ti ding hi mai in tin, phit le phung a hung kibol ahi jeh hin. Paominlun chuti ahung potna hi tarik 16. 16 lah chu hi ahi. Hiche masanga chu athu hi averbal a hi kisei. Ama ahung lhun a hin chomkhat hiti chun aum uvin. Ale athu hiti chun akikihoulim le in. Mipi khop ding ham ahilou ahile, kin thempu khat kou a chai jeng ding ham ti chu in, kanupate lunggel ngaito dan ahi. Amaho hi alangkhat a seiyin, haosate khat ahi jeh u hin kin khat anei uva ahile neo them ji lou ahi. Chutia kin thempu khat kou a gamo chai jeng jong chu thil hithei lou. Kelcha khat beh tha ding anti uva ahile, ahung kigot, ahung kigot lou le, ahung khangtou, ahung khangtou ve. Catering kou ding anti kit lou. Ahi chang chu confirm chet um thei lou. Hiti kal a akihouboi nau chun phat hi ahung che jen jun jeng e. Anikho chu la fix sa hita. Ahisa, aumsa anom hita. Ale achai chaina hin, ken kongin bol ta hiti, phat la hiti ve, hiute ti hi. Akihoulhah nau chu naicha hi nalai. Ale hiche phat chun hichan geiya tohgon ahin nei phat lou chun, hitobang kin loupi kichen kal kum 50 lhinna Golden Jubilee khat manna dinga chun thusim khat, history khat chu akiboldoh lou ahile ahung hithei lou khat in kamu in. Hiche hi chun theitop soi, hapta khat ham khat phat akinei, hiche kah a chu souvenir hi hung kibol ahi. Bol ding lang tamtah um ding ahi. Khosung khat in kin anei ahile, Golden Jubilee ham ahilou ahile, Silver Jubilee ham, souvenir hung kibol chu min akum kum a, article ho collect abol ahi. Keiho chu hiche chu hitalou ahi. Hapta khat jong lhinglou ahi nalai ahi, kakigot nau. Ni li ham khat phat sunga chu hung kibol ahi. Ahi chu kan bol nau ahin. Emergency tah hung kibol ahi phat chun kapa hi, ka inneipi apa hi, athusim chu kasei sei. Ken kajih in. Ama in pao sagi a thusim asei. Ken pao khat na kajih e. Nahet soh kei diu ahi. Kanu kapa hi, koima jousen athusei namo hetlou diu chu. Kei kaima na kajihdoh ahi ti, kaseidoh nom ahi. Ahi chu, ama hi athusim kasei sei in, achomlam, achomlam a kajih e. Hiche a chu. Thu khat kasei hon chu, kolang peh kagai hon le, anung lang an tha la kit le kiboi dan jita. Hiti ho chun, hithei himo chu kahin holdoh hon ahi. Asim dan nana thip diu himai intin. Souvenir jong chu mi tampi hop dinga hi jong hi kiboldoh jou kit lou ahi nalai in. Ahi chu phat um talou ahi. Paominlun jeh a ven lang. Nami kou lah chun mi lui jep jep lang ho. Ipa thusim, inu thusim hin he a, ahin sim a, o, hichan gei ham hin ti thei ding ho chu hin pen tin Paominlun chu akingansei. Copy 100 ham khat kibol ahi. Achang lou chun kei kachang poi la nati lou diu ahi. Kei chu ma ijat ham khat chu kanaopa Paominlun in ahin pe ahi jeh chun. Achang lou hon momo nana sah lou diu. Hia chu, hiche thusim hung kibolna, aman jong tamtah ahin sei in, ahin seina lah a chu, achom lam lama hung kila, hung kibol ahi jeh in, ihet them lou nau tamtah um ding ahin, eimo in akisuhtuh diu jong tamtah um ding ahi. Hia chu, ahinkho thusim ichan gei ham khat helou chu kipe ngam lou ahi. Ahet cha cha, ijat ham khat chu akipe ahile amon akisuhtuh diuva select kibol a kipe ahi ti jong chu kaga seidoh nom ahin. Hichu hin tin, chule adang tampi hin sei poi katin. Tuchung kimgotna kineina ahin. Akiboi mama jengin. Alangkhat a, houbung te ahin pe lhah uva ahile, houbung langa jong secretary kahi jeh chun, toh le tham ijakai houbung langa jong katoh ding, insung langa jong ngansi thei akinei poi, hiti chun naote ho toh hung kithokhom a hung kibol ahi. Bol ding lang tamtah um ding ahi. Chu kiboi mama jengin, chunga chun, akisuboi ho le, adeh in tuchun artist ho hi, keima tah in, ka houbung sung uva hi, artist dang jong kanei hiuvin, kachanu Joyce toh, naonu Tingneo, amani hi houbung sunga hi, lasat thei diu pen a chu kanei uva ahi jeh a chu, nahung kigot hon ding tia phone a call kabol a. Kakou un le amani jong thupha sel louva hung kigong un ahi jeh chun kakipah in. Amani jong thilpeh kabol nom in. Chuteng tale, Jubilee lapi eisahpeh pau, Paominlun jong chu. Insunga dinga, hiche laiya te achapau. Ani channa jong chu Paominlun ahi. Amin hon akibah jeh chun, salut tah in ama jong chu, mi dang dang sa dang dang akihol pon, insung mite deisah dungjuiya chu, Jubilee lapi chu, sa dinga chu kikou ahin ama jong, thilpeh kahin bol ding hi intin, chutah le, kin thempu a eipanpeh pau, ama jong hi memento thilpeh kahin bolpeh ding ahin tin. Tampi hin sei poi kating. Phat hi akino mama jeng tan. Amasapen ten, Paominlun hung dingdoh in lang. Lun, Ngamgollal chu um a. Ngamgollal jong chu souvenir bolna hi jan imu man lou jeh a. Jan ni jan thum chu ita chu kisuboi ahin, computer lang chu eikithem lou ahijeh chun ama kimangcha, chutah le kanaopa Sesem, amani kimangcha ahi lhonin. Sesem chu thilpeh kipeh da tan tin ama insung mi ahin, adang kachapa Ngamgollal chu suhsol tosol kathoa, suhno tono katho jing ahi. Ama jong chu ponsil khat kipe intin. Amasapen tah in Ngamgollal hung tadoh. Na um le. Sungpi jing ta. Ponsil khat. Na jan ha me. Chutah le, Jubilee lapi eisahpeh u. Paominlun. Hung dingdoh. Lun, nang na jolpa hi. Memento. Phat kigon pi jin chi chun. Piu. Hin sim la tak nangin. Memento, Mr. Paominlun Haokip, Pu Thangkingou Singson le Pi Ngaikholhing Singson kichenkal kum 50 lhinna Golden Jubilee kimanna a Pathen in napeh o ngaitah, o ngaitah a Jubilee jaila nahin neihung oipeh jal un. Insung miten kipa vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Pathen in phatthei naboh jing tahen. Dated Tuibong Zion Veng, 30 October 2025, Thursday. By insung mite. Keini jong chai kong kipeh lhon ding. Abana, nunga Tingneo hung o. Pu Thangtingou Singson le Pi Ngaikholhing Singson kichenkal kum 50 lhinna Golden Jubilee kimanna a o ngaitah a jaila neihung oilhahpeh jal un. Kakipana vetsahnan insung miten hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Pa jave in phatthei naboh jing tahen. By insung mite. Joyce, hung ding doh. Athu hi kibang ahi jeh in hin sim da tang kate. Hiche hi, nangin ipi am. Kin thempupa ding. Pu Thangboi Manasseh, Solchah Gambih number 1, Messianic Joy Convention. Pu Thangtingou Singson le Pi Ngaikholhing Singson kichenkal kum 50 lhinna Golden Jubilee kimanna kin thempu a neihung panpi nachung uva kakipana vetsahna in, hiche mangmo thilpeh hi insung miten kahin peuve. Pa jave in phatthei naboh tahen, kakipah uve. Kapa, President nang pen ta. Pe jeng ta. Tu hon ta pe jeng. Khat, Mangmin le Minlun um a. Mangmin, Golhang Mangmin, katupa Mangmin, kanaopa Minlun. Amani hi, hiche kin kiman masanga pat na hi decoration insung rong nu hihen lang ipi jongle ajep pah thei hun ahin, amani jong hi, kipa thilpeh, ponsil cha hijongle kasilpeh nom uve. Hung hon u, hoiya um hon am? Khat, Minlun nu mai. Mangmin nu mai. Hung hon da, nangnin hung la hon da. Kahin thilbol hi insung mite bol ding ahi tia nagel diu ahi. Ahi chu kamopohna khat ahi jeh a chu. Insung miten jong ama papa uva jong eigel behseh lou. Asopi pau, apenpi pau dan a eigel u ahi a chu kei jong tunia hi kahung kisung lai chansah ahi. Ahijongle tu chalang hon jong, nina oimo hih uvin lang, nina ngaithem diu hihen tin. Atoh ding kin akihet poi tin, oimona nina pe hih uvin lang. Hiche Minlun nu ahin, Mangmin nu ahi khat ko. Ateng le. Phat na nei nom ham lou. Chutah le, kahung din vang lah ahile, kei a kona thilpeh, ka nupate pe ding lom ho kan pe diu ahi. Ka inneipi hung dingdoh in tin chuteng le, atunu uvin jong, kei chanu teni nupan jong thilpeh anei nom un jong hin tin chuteng le, ka loinu Ningpi anute lah a neopen nu chanu jong chun thilpeh kapeh nom e, nadin phat le nin seipeh ne ti jeh chun, amahon chu hung doh uvin tin ipi napeh diu ham, hung kipeh doh uvin lang, eiho phat ahi pet cha ahi, bol thei thei chu ikibol doh diu ahi. Phatnu Rachel. Adang koi koi nakigot na ham? Lalneo, nanupa nen hung hon ta. Napi le napu ipi napeh nom hon ham? Cake jong chu kei chanu teni nupan apodoh peh hon hile akilom in. Kapu cake cutting, kapi le kapun cake cutting abol hon ding chu keinin podoh hon nge ti chu khatvei chu asei hon in amani hin podoh hinte. Kino tau vang o, phat kino ahi chu me. Aji pa la. Napi nati chu, pai tang ting tang. Hangnu la. Hangnu le Sangnu. Khat seh seh kamin pha jiu na chu kinganse hon khat tauvin tin. Anu neo chate ni. Hiche hi kan simlhah te hin, ka simlhah masanga hi, ajou bou a kan simlhah te hin tin, hiche masanga chu ka seichen nom chu, ka nu min le ka pa min hi, hiche lai a hi jao lou ahin, ajeh chu tun le jo kati ahi, ka nu ka pa amin ajao sanga hi, hoi jo, nal jo kati jeh a chu amin kahin jaosah lou ahi, hung sim pai nange. Tuibang gom a kum khat sona kum 50 chinna Golden Jubilee, Melhing Mosa kum Pasian. Nao jong um mai thei. Apenpi changin adalhah ahi phat na chu. Ka laijong ti ding hoi ba ham. Nunnop tangkho ka lam ni somai akikin mo e ti hi. Asopi ho cheng, apenpi ho cheng, asomai kikim talou. Ama chang lele ajouvin jong aseiyin. Achang lele a thinggo banga ding chu. Ahitah phat na chu. Tuni akipa golnop golvah abol nikho a asopite cheng, apenpi alaijong cheng. Mel akikim lou phat na chu hitobang thu hi asei ahin, akipan in hitobang asei in ti lang pa chu nalah lou diu. Alunggel angaito, alunghalna, amitlhi sona pa lou chu atahlang joh ahi ti hi, kaga suhtheng hinte. Hichan chu, kei kaphat hintin. Bolkhel um intin, akilom lou a, kakin jong hilou beh a kabol kha jong hung um thei ahin, ana hetthem diu hintin, mihem hina seikhel seival jong kingaithem hitiuvin, hichan chu kei phat hitan ti kakipah e. Nangho koma, nangho masanga, spare a, achom be phat kahung kithum be kit hintin. Kipa umin, program a hin, kei min jong chom teitei le kati le, neo pen pi jeng kamin chom tei ni jong le kahung thotho in kakipah in. Keihon jong, insunga, Kouhing nu hin, Kimi jong le, kakipah uve, ati vetsahna, ipi ham. Atepi le atepu chu api present abol nom hintin amasapen in, Kouhing nu hung hintin. Chei, Moulin penpen. Ding nen to, ding nen, ding nen to. Aban le Kimi hung in tin, ama hi themkhat chom deu, agum deu khat ham la kai. Ama hin, ipi ham ke talou hi, hon phat leu het deu hin tin. Phat di hi phat nai tui lou om na di chom bia ama de ka hon pi hin. Ole. Phat chu ka thum thum vang a. Phat saupi ka la lou hi chan chu tante ka kipah e. Achaina mong mong dingin Pa Khuplalsang. Mipi lai um ka di ka pun jong le. Ipa pe asin pen suva ni ka lo in. Mo wa ka gel le. Leiset kan tu mo ke wa ne khat khat. Them cha cha. Min si a khat khat i pau tam tu ka gel le. Ka kipana mitlhi min. Chun, ka pa teni, ka nu teni, chan geiya keiho sunga thil tabang kibol khalou ahi. Tu chan geiya kei het chan ahi, khalou ahi in, tabang phat pha, hun hoi ho, hun pha ma, tabang ho, geiya na chan ni. Naote ho chung jouse chunga kipa thu kasei, amaho chunga vel vel kipa thu kasei kahi. Chuban le, tua ken kasei nom chu thil dang hipoi. Ajeh a mote jouse hung kilah sah. Koi chu koi ji ham, koi chu koi ji ham ti hung kilah lou tau chu. Nunga katou jeh chu compare themkhat kamu jeh a chu. Amote chu koi chu koi ji a, koi chu koi a hung ti chu, khatvei hung kilah in ti chu, se ka request nunga, mipi request chu kiti. Na, kei gel dan hi. Naote ho chu hi. Apha soh kei kei a ding ka kipah e. Na jouse ka pa jong hi. Ka nu hin. Neo lai thu sei dang tamtah. Ka sei tam ding jong le chu chu sei dang ka tin. Jong le tua ka hung sei nom pen chu. Thil dang hipoi. Koi, kum 50 chan geina. Jubilee man tauva le. Atu acha jong sei ta, ama, achate, amote chu koi chu koi ji ham, lalo, nulun ji chu koi ham, abana chu adang dang. Khatvei mipi ho mai a hung ding le ti. Ka sei nom jeh a hung ding kahin na. Naote ho jong hung lang. Na ji to. Lalo, ani pen, atu hen lang, ani pen, abana, abana hung to lang, ling kila khom le, ka to hi. Sita bang hi, hon suan kong khaloi dia chu. Ka te ling kila khom le su. Mipi hon jong ama chu ama ji hi ti het thei ti ka ti hi. Ajeh a numei jouse na kilah sah uva, nahon hung ja chu. Ka lung oi jeh a le, phat ka thun chu. Lung lou ma nan gel no, mipi te. Mo ko le. Na ji, na ji hin kipui vo le. Hibang kin loupi kimang a na. I pa te, i nu te kichen a kum 50 kimang ta a. Mipi chu, ken nung ka het chu nangho chu nei ka het chu. Ale insung a nang i unau ang khom ho, ei ngailu chu a het lou mai thei chu. Chi jeh a chu ka sei. Hung kigol vo, tunai te naote ho. Stage langa khun. Na ji, na ji koma hung ding uvin lang. Mi sin ka het Sangin, di, di. Sangin thil pha in sei le gang, hung kigang sa un program kino tai. Mu pha um na, nga jing thil a sai. Lala, khoi langa nang. Mipi ho, ei ta sa un. Ei ang kidang sa. Sisim. Lungset tah in, mo nang jong. Lalboi jong. Tun nai lou, nang le nang lou. Oi, tabang kin thupi he ho dinga, um kit dam, um kit lou dam, ti sei thei lou chu la chu. Chu, ahung ki committee ten na, amu thei na di ba. One, two. One, two. Amen. Ato pha chi ni. Kipa me. Achaina lang ahitan. Pathen in phat pha eipeuvin. Tunin, gol le dai kai lou helin, nisa noiya nang titep in itou uvin. Pathen phattheichanna ahi. Pa Thangtingou le Nu Ngaikholing ngailutna jal a hung kalson jouse, availhahna in nabon uvin chibai kahin bol uve. Tuni contact kalahna hin kei hi kathempoi. Kasuhkhel tampi hung um ding ahi. Kaseikhel jong tampi hung um ding ahi. Hijeh chun nei ngaidam phot uva. Bolkhel jouse, suhkhel jouse, tuitha hom in losah uvin lang. Kabolkhah jouse chu nalungsung uva nei taokoppi tauvin ti hi achaina kasei hi hen lang. Vanga in agol jemjem ama mei hon akinui ti chu kahin tho ding chan in. Kei jong, Pa Gou le Nu Ngai dinga hi, achanu khat doupha kahi. Hiche ahi jeh chun, achaina keiya ding eini pangna te kani ti ahi. Imacha pi jong kanei hon poi. Mi bangin thil hoi si pha jong kapi jong hon poi. Tu le cha hina, nupa pipu hina in tuni nikho a kum 50 chan gei phat a nu hon jong hi kakipah hon in, ni mo chep chun nang kisa mo chep chun jongle ama program gotna a kei jong contact a kani kon pha jong hin, amani chunga jong kakipah. Hiche na ahi jeh chun, Pa Gou hi, ajou in ka u in asei hi namauvin, chomkhat thothong gal in itho lai u chun, genthei tah in pat le na hung val un in kahung kisin, kahung kisin uvin. Hiche lai hung lhunga tuni chan geiya hi kei jong isuhmil lou ahi. Hiche bana, ama hi kakhohehna kipansan, alunghan nam jong kahekha in, aphatmo nalai tah chu hi. Alunghanna mong mong kihekha lou. Nai ti na kati ti a chapang ho aphohna jong kani a kha. Hichan geiya hi, mi lungpi tah ahi a chu, ken jong neokhat ka advice kahin bol ahi. Phat chaina jong ahi tah a chu, hoi hijongle, council khat hin pe hon kating, hiche keini kahung kichai chai hon le. Amaho in, ana sei jing, Nu Ngaikholing ana sei jing ahi a chu kum 50 channa. Pa Minlun in vahchoi la hin sahpeh uvin tin, in sahpeh jou jou le vote of thanks. Pa Seijang, nangma nahung kipat in nan sei, nan sei chai chai le. TS Nathan, phat chaina, ankong taona. Hiche chu iman u le kichai ding ahi tan, hiche jou teng chule, an neh khom, tulai pao le Ngamsei Sports ipat diu ahi te. Tah nan kiging uvin lang, an nehna ding dan hi, mun dang idang jong ngaito dau hitin hiche laiya. Hiche in langa khun, bu le me hin gong uvin tin, hiche lai kon hin kilah uvin tin, ong tah a, ineh diu, ibol diu ahi ti chu. Achaina kahin sei hi hen lang, ole. O, piu phat ta. Ka ham le le sa ki. Okay, one, two. Okay. Ama bang chun keiho phat chu chu ahi mai jeng in. Tuin vote of thanks sei dingin Pa Seijang i kou tauvin ahi. Sorry. Pa Minlun na. Vahchoi la sa dingin. Hiche ama nan sa chai chai le, vote of thanks sei ding pa chu na kipat lai de. Hello, hello. Imut suh gam tauvin, hiche la sa sungin lungset tah in ibonchauvin na, khut ana beng jong kei ute o, achaina jong ahitai. Bonchauvin ding ute le, bonchauvin stage sungin la mipi jong le, bonchauvin ding ute. Tuni kum 50 chan, Sensi anglum Pathen in phatthei boh hen lang damsot jing hen tan. Tunia Pa Pagou le Nu Ngaikholing akichan kalhon kum 50 ahin achan geiya hin puitu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tunia chilai phat mang dinga hung ho, pute ahin, pite ahin, pate ahin, nute ahin, sa le thanga, sopi u le nao, ahung kikhom ho jouse chunga, naboncha chung uva kakipah uvin, keiho ni imacha pe jou kanei pouvin, tuni hin leiset a kipa manpi ding hihen lang, ahung jouse hi dangka 1000 2000 a kihom le kipa um le ti dan ahin, hiche chu kabol jou pouvin, tunia hi amani kichen kal kum 50 hin ahi, chilai muna kipana jal in, ani kong kasem uvin, tui hen lang, tam hen lang hijongle, atui le atui dungjuiya, atui lou le atui lou dungjuiya, kipah tah a ani khom dingin mipi jouse kahin tem uvin, an ne lou a khat jong ikinungle lou diu. An ne lou a ti um le, aman mo akipo ding ahi ti chu kahin sei hen lang, abanin tunia chilai muna phat mang dinga program akigona pat a, panmun na la ho program go, tu le chate ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, tunia lai muna program conduct a eipanpeh u, ahiloule taona eipanpeh u, minister a eipanpeh u, vahchoila ngei tahtah a eisahpeh u, amaho chung jouse a jong kipa thu kisei in, tu, ajeh chun chanu ten malcha pum nga sona dinga, pum 20 vel ahung so un, hijongle hitiho chu kingaithem u hitin, chanu te ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e ti chu kahin sei hen lang, tunia kin kimang ho kipah tah a iman thei uva, Pathen loupina iphondoh thei ding hon jong, avel vel in Pathen chu thangvah in um hen lang, ahung jouse ikipah cheh diuvin jong katahsan in, conduct pan lasa ho nuisat uvin hin sahpeh u hen atin. Ama chu ahung paodoh ahile alunghang bang jengin, sainao lah a ngalchang kitam ahung bang jengin, nuisat uva abol ham, lunghang tah a abol ham vang chu kahe, mi nuisat uva lasa dingin ahin sei in. Sapte khun la asah uva ahile, atahsa sang uva, olen jo jo a la asah u hin, nuisat uva vang asa pouve ti chu kaga sei inte. Kipa um e, mi jouse, an kong um lou a, an ne lou a, ikile lou diu ahi ti chu kaga sei inte. Tunia bepa um lou nia, chilai mun hi kahin lu hintin. Amasa a chu ga sei ding kati le, achaina le kisei tante kati a. Kei hi, kahi le, Pa Pagou te na, be ni na kahi, Pa Themkholun ahin ama hi, insung boina anei jeh in ahung thei tai. Ken phat kahin man in tin, tunia ni toh khel, ni thang khel ho jouse, Pathen min in kingaidam u hitin, ibol kha na ho jouse a Pathen in phatthei eiboh tauhen ti chu kasei in, keima pa di chan chu hitante, kakipah e. Ilal diu ahi ta, abonchan ga dingdoh ta diu te. Dingdoh ding te, ta kan man te. Inu le ipau kati le, damsot hen diu te. Nu le pau. Inu le ipau. Ha sei jep tong vo. Inu le ipau. Inu le ipau. Ale, ken taona hin mang e. Loupina le jangaina dimset, hing jing ka Pau Theng Yahweh, He Pa. Na lungsetna, na ngailutna kidang nei chen un, He Pa, ka lengau vannoi leiset. Boina le hahsatna in mun tin le gam tin lo hen lang gal a tulai hijongle, na lungsetna kidang nei chan jal uvin tunin ka pa Thangtingou le ka nu Ngaikholing, amani kichen kal kum 50 lhinna nikho tunia jong Mangthei a ka um jal uvin kakipah u namin theng loupi kathangvah u ahi. Lungsetna le ngailutna dimset, tuni hin kanu le kapa khankho ding kangaito teng le, David lengpa in, He Pa, ka insung ipi ham, kei jong ipi beh kahim hibang loma nei ngailut ati hi kagel, ageldoh lhon ding katahsan in, imacha kahipouve He Pa. Chomkhat thi jeng thei, kahaina hu chomcha neilah mangpiu le, umlou ding kahi jeng u ahin, hijongle chan geiya nangman neihin somdoh uva, tunia kanu le kapan akichen kal lhon nupa hinkho amanna lhon kum 50 alhin theina ho hi nangma loupina jal ahi ti kahen, namin theng loupi kathangvah kit ahi. Lungsetna le ngailutna dimset hing jing He Pa, tunin jong ahinkho lhon nangman veng jing kit in lang, amasang lhon a nangman Gabriel vantil ngasah jing a, anungsang lhon a chutia chu He Pa, Michael vantil ngasah jing a, umpi jing jing a, naloupina chun, chikaina meipi chun kanu le kapa umpi jing nalai ding nakoma katao nalai jing ahi. Chuteng le kapa theng hinkho lamsao ajotna lhon lah ahin, nangma thulhung ajui lhon na hin, nung kit kit louva ajui jing lhon a, tu le cha chan gei semtoh minu mipa hithei lhon na dingin, tunin nakoma kataopeh nalai jing ahi. Damsel kakichai tauve Pa, kin jouse kachai teng ule He Pa, mihing kahi jeh uvin, kanu le kapa ngailutna jal a ankong eisempeh u ti kahin jon khom diu ahin, hiche jong nangman phatthei neibohpeh uva, ana jouse in tunia kanu le kapa kichenna kum 20, kum 50 lhinna ageldoh jing uva, taona jong aman jing theina diuvin ana jouse lungthim sunga nangman thu seidin nakoma kataovin ahi. Kabolkhel u, kasuhkhel u aumna neingaidam un ahin, kabolkhah u kum 1000 chan kadei theina diuva phatthei eibohpeh diuvin, min jouse lah a min chungnung pen Nazareth Joshua Meisam mina kahung tao u ahi. Kalumsah jou dia, jopa lolhing ngaisu, Pathen kathangvah e. Ijakai hi ama jal bou, achulsa kum jatam, galkai kanung vet le, loupi kasai u lou, lamsao kagaldoh jing. Tuni kum 50 chan, senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Nei pa hoi jat banga damtheina le phatthei boh tu le cha, nel som sing ei pa. Mel kima, nou choi theina jouse, hoidang jeh ahipoi, ka Pathen nang jeh bou. Kachan lom lou, eipui nangma. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le, loupi kasai u lou, lamsao kagaldoh jing. Tuni kum 50 chan, senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. kasun gapha sun. Kasing sung bang bohna, manpha twi bang sung lhan, kumkhoa na vahchoi, insung in nei simun. Ijakai a kabel nang bou. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsau kagaldot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Mimbang kapenna kon, theilen ban le neiso, eihin lamhil jinga, pilhing khankho eipui. Setlei van choi pah bang, kalunsah jou nadia, jopa lolhing eiso, Pathen kathangvah e. Ijakai hi ama jal bou. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsau kagaldot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Pon lei pah hoi jat kim, banga damtheina le phattheiboh tu le cha, nelsom sim eipe pa. Senji toh mel kima, nou choi theina jouse, hoidang jeh ahipoi, ka Pathen nang jeh bou. Ka chan lom lou, eipui nangma. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsau kagaldot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Ka pu lui Abraham phattheina boh bangin, kei jong phatthei neipe, ka sun ga pha sun. Ka sing sung bang bohna, manpha twi bang sung lhan, kumkhua na vahchoi, insung in nei simun. Ijakai a ka bel nang bou. Achulsa kum jatam, galkai ka nung vet le. Loupi ka sai u lou, lamsau ka galdot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Min bang kapenna kon, theilen banlen eiso, eihin lamhil jinga, pilhing khankho eipui. Setlei van choi pah bang, kalunsah jouna dia, jopa lolhing eiso, Pathen kathangvah e. Ijakai hi ama jal bou. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsao kagaldot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Pon lei pah hoi jat kim, banga damtheina le phatthei boh tu le cha, mel som sim eipe pa. Senji toh mel kima, nou choi theina jouse, hoidang jeh ahipoi, ka Pathen nang jeh bou. Ka chan lom lou, eipui nangma. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsao kagaldot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Ka pu lui Abraham phattheina boh bangin, kei jong phatthei neipe, ka sun ga pha sui. Ka sing sung vang bohna, manpha tui bang sung lhan, kumkho ana vahchoi, insung in nei simun. Ijakai a ka bel nang bou. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsao kagaldot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Min bang kapenna kon, theilen banlen eiso, eihin lamhil jinga, pilhing khankho eipui. Setlei van choi pah bang, kalunsah jouna dia, jopa lolhing eiso, Pathen kathangvah e. Ijakai hi ama jal bou. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsao kagaldot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Hon lei pa hoi jat kim, banga damthei na le, phatthei boh tu le cha, nel som sim eipe pa. Senji toh mel kima, nou choi theina jouse, koidang jeh ahipoi, ka Pa Theng nang jeh bou. Ka chan lom lou, eipui nangma. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsao kagaldot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Ka pu lui Abraham, phattheina boh bangin, kei jong phatthei neipe, ka sun ga pha suri. Ka sing sung bang bohna, manpha tui bang sung lhan, kumkho ana vahchoi, insung in nei simun. Ijakai a ka bel nang bou. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsao kagaldot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Nimbang ka penna kon, pheilen ban le neiso, eihin lamhil jinga, pilhing khankho eipui. Sit lei van choi pa bang, ka lunsah jouna dia, jopa lolhing eiso, Pathen kathangvah e. Ijakai hi ama jal bou. Achulsa kum jatam, galkai kanung vet le. Loupi kasai u lou, lamsao kagaldot jing. Tuni kum 50 chan, Senji anglum koi thei. Damna eipe Pathen, namin kathangvah e. Hon lei pa hoi jat kim, banga damthei na le, Phattheiboh tu le cha, nelsom sim eipe pa. Senji toh melkim a, nou choi theina jouse, koidang jeh ahipoi, ka Pa Theng nang jeh bou. Ka chan lom lou, eipui nang